Gak apa-apa lah kak, kan kita dalam rumah. Lagian juga cuma batuk begini aja. Walaupun dalam rumah, tetap harus tutup mulutnya kalau batuknya bersin. Kamu bisa nularin penyakit ke kita loh. Ah masa sih kak? Bener. Kalau kamu nggak percaya, coba kita tanya dokter Leoni. Betul sekali. Batuk dan bersin bisa jadi media penular berbagai penyakit. Saat kita batuk dan bersin, droplet yang kita keluarkan itu mengandung virus dan kuman yang akan menyebar luas di udara. Di mana dalam satu kali batuk, ada 3.000 partikel air yang droplet yang akan menyebar luas di udara dan itu mengandung virus dan kuman. Dan dalam satu kali bersin, terdapat 40.000 droplet yang akan menyebar luas di udara. Kalau kamu nggak nutup mulut, maka partikel itu bisa menyebar sampai sejauh 2 meter. Dan salah satu virus yaitu coronavirus atau SARS-CoV-2 bisa bertahan hingga 2-3 hari di luar ruangan. Ih, serem ya dok, aku takut. Nggak mau sakit begitu. Cara cegahnya gimana dok? Nah, cara untuk mencegahnya yaitu dengan menutup mulut pada saat batuk atau bersin dengan tisu atau dengan siku yang melipat. Bisa juga dengan menggunakan masker yang menutup rapat hidung dan mulut untuk mencegah penyebaran droplet ke udara. Selain itu, kita juga harus rajin mencuci tangan dan menjaga jarak 1 meter dengan orang lain. Dan juga untuk selalu rajin membersihkan berbagai media penyebaran droplet, misal seperti gagang pintu, meja, dan pegangan, karena media-media inilah yang menjadi media penyebaran tersering dari satu orang ke orang yang lain. Itulah kenapa sangat penting untuk selalu rajin mencuci tangan dengan air dan sabun atau dengan cairan yang mengandung alkohol. Udah paham kan sekarang, Dek? Begitu ya. Dan dengar penjelasan dokter Leoni ya, Dek. Penting ya untuk selalu jaga kebersihan demi melindungi kesehatan kamu dan orang-orang terdekat kamu. Siap, Kak. Makasih banyak, dokter.